El asfalto quemaba como una plancha de hierro bajo las almohadas de mis patas. El olor a goma derretida se pegaba a mi hocico, mezclándose con el hedor acre del miedo que brotaba de mis glándulas. Dentro de la caja de cartón, el mundo se reducía a un vaivén brutal, cada bache era un latido que me rompía las costillas contra las paredes húmedas. Rayo lloraba pegado a mi vientre, su aliento caliente y rápido como un colibrí atrapado. Su olor era lo único puro en ese infierno, leche agria, tierra de cachorro y el dulzor de la placenta que aún no se había desprendido del todo de su pelaje. El auto se detuvo. El motor tosió una última vez, como un viejo perro que se ahoga en su propia flema. Escuché pasos. Botas pesadas. El olor del hombre era denso, sudor rancio, cerveza barata y algo más afilado, algo que nunca había olido en mi antigua casa, culpa. La tapa de la caja se abrió de golpe y la luz del mediodía me cegó. El hombre no me miró a los ojos. Nunca lo hacen cuando van a abandonar, aquí se quedan, dijo, y su voz tembló como la cola de un cachorro asustado. La caja se inclinó. Rodamos. El cartón se desgarró contra el asfalto y de pronto estábamos afuera, expuestos. El calor subía en oleadas desde el suelo, distorsionando el aire. A lo lejos, la carretera se perdía en dos líneas rectas que se fundían en el horizonte como las mandíbulas de una trampa. No había árboles. Solo basura, bolsas rotas, latas oxidadas, un zapato solitario con la suela despegada. Rayo se arrastró hasta mí, su cuerpecito temblando. Su olor cambió, el miedo ahora era más fuerte que la leche. Intenté lamerle la cabeza, pero mi lengua estaba seca como papel. El sol nos cocía vivos. Los primeros buitres aparecieron en el cielo, círculos negros que se hacían más pequeños, más precisos. Sus alas no hacían ruido. Solo el latido de sus corazones lejanos, amplificado por el silencio del desierto. Me puse de pie. Las patas me dolían, pero el dolor era un recordatorio: estoy viva. Rayo se pegó a mi flanco, su hocico buscando el pezón aunque ya no tenía leche. El olor de mi antigua casa vino de golpe, desencadenado por el calor, la banda de la manta donde dormíamos, el aroma dulzón de las galletas que la niña me daba a escondidas, las lágrimas saladas de la mujer cuando el hombre gritaba. Todo eso estaba en la caja rota, empapado en cartón. Un camión pasó rugiendo. El viento nos golpeó como una bofetada. Rayo rodó 2 metros y chilló. Corrí tras él, ignorando el vidrio que se clavaba en mis almohadillas. Lo alcancé justo cuando otro buitre se posó a 10 metros, sus ojos amarillos fijos en nosotros. No era carroña lo que buscaba. Aún no. Pero sabía que pronto lo seríamos. El camionero frenó. Bajó. Era alto, con una camisa a cuadros manchada de grasa. Su olor era diferente, diésel, tabaco y algo metálico que reconocí como sangre seca. Se acercó lentamente, las botas crujiendo contra el asfalto. Otro par de bocas que alimentar, murmuró, más para sí mismo que para nosotros. Rayo se escondió detrás de mis patas. Yo no retrocedí. Mostré los dientes, pero no ladré. El ladrido gasta saliva. El hombre se detuvo. Por un segundo, sus ojos se encontraron con los míos. Vi algo, no lástima, sino cansancio. El tipo de cansancio que lleva a hacer cosas que después no se pueden deshacer. Sacó un cigarrillo. Lo encendió. El humo se elevó en espirales grises, mezclándose con el olor de los buitres que ahora eran 5. El hombre dio una calada larga, luego tiró la colilla al suelo y la aplastó con la bota. No es mi problema, dijo, y volvió al camión. El motor rugió de nuevo. Esta vez no se detuvo. El camión se alejó, dejando una estela de polvo que se pegó a mi pelaje como arena. Rayo temblaba tanto que sus dientes chocaban. Lo lamí detrás de las orejas, donde su olor era más fuerte. Necesitaba que recordara: estamos juntos. Eso es todo lo que tenemos. Los buitres se acercaron. Ya no volaban. Caminaban con esas patas huesudas, el cuello estirado como serpientes. El más grande abrió el pico, un sonido gutural, como si tragara grava. Rayo se pegó más a mí. Su corazón latía tan rápido que lo sentía contra mi costado. Teníamos que movernos. El asfalto era un horno, pero quedarse significaba convertirse en comida. Miré alrededor. A la derecha,
un montículo de basura. A la izquierda, un neumático gigante medio enterrado en la arena. El olor que venía del neumático era prometedor, agua estancada, pero agua al fin. Arrastré a Rayo hacia allí. Cada paso era una batalla. El vidrio cortaba, el calor subía por mis patas hasta el cerebro. Rayo tropezó. Lo empujé con el hocico. No mires atrás, le dije con el lenguaje de los cuerpos. Solo adelante. Llegamos al neumático. Dentro, un charco turbio reflejaba el cielo. El agua olía a algas podridas y a orina de coyote, pero era líquida. Metí el hocico. Estaba tibia, pero bebí. Rayo me imitó, sus patitas resbalando en el caucho. Bebió hasta que tosió. Luego se acurrucó contra mí, el agua goteando de su barbilla. Los buitres nos rodearon. Eran 7 ahora. El líder dio un paso adelante, las alas medio abiertas como una capa negra. Su olor era muerte vieja, plumas húmedas y tripas fermentadas. Rayo gimió. Yo me puse entre él y el buitre, el pelo del lomo erizado. No tenía fuerzas para pelear, pero tenía algo mejor, instinto. Recordé algo que mi madre me enseñó cuando era cachorra: los carroñeros respetan el territorio marcado. Oriné alrededor del neumático, un círculo imperfecto pero claro. El olor de mi orina era fuerte, miedo, leche seca y la ferocidad de una madre que no tiene nada que perder. Los buitres retrocedieron un paso. No mucho, pero suficiente. Rayo me miró. Sus ojos ámbar reflejaban la luna que apenas empezaba a salir, aunque el sol aún quemaba. ¿Por qué mamá huele a miedo y a leche al mismo tiempo?, parecía preguntar. No tenía respuesta. Solo lamí su cabeza otra vez, dejando mi olor en su pelaje. Marca, le dije sin palabras. Este es nuestro lugar ahora. El viento cambió. Vino del norte, trayendo un olor que me erizó la piel: coyote. No uno. Varios. Sus aullidos eran lejanos aún, pero se acercaban. Los buitres lo olieron también. Sus cabezas giraron al unísono, como si compartieran un solo cerebro. El líder graznó una vez y alzó el vuelo. Los demás lo siguieron. No por nosotros. Por algo más grande que venía. Rayo se durmió contra mi vientre, agotado. Yo no podía. Vigilaba. El sol se hundía, pintando el cielo de sangre y oro. Las sombras se alargaban, estirándose como dedos que querían alcanzarnos. El olor de los coyotes era más fuerte ahora. Carne cruda, tierra removida y algo más: hambre antigua. Entonces lo vi. A menos de 50 metros, entre los matorrales secos, un par de ojos amarillos. No eran de buitre. Eran de coyote. El animal no se movió. Solo miró. Su olor llegó claro: hembra, cachorros recientes, territorio disputado. No nos quería como comida. Nos quería como advertencia. Rayo se removió en sueños. Soñaba con la manta de lavanda, lo sabía por cómo olía de pronto a hogar. Yo no podía permitirme soñar. El coyote dio un paso adelante. Luego otro. Sus patas no hacían ruido. Solo el latido de mi corazón, cada vez más rápido. Un aullido rompió el silencio. No del coyote que veía. De otro, más cerca. Rayo se despertó sobresaltado, sus ojos reflejando la luna llena que ahora dominaba el cielo. Y en ese reflejo, vi algo más: una sombra que se movía detrás del coyote. No era animal. Era humana. Botas. Un olor que reconocí: el hombre del auto. El coyote se giró hacia la sombra. Yo aproveché. Agarré a Rayo por el pellejo del cuello y corrí. No hacia la carretera. Hacia el montículo de basura. Había visto algo allí antes: un agujero, tal vez un túnel de drenaje. El coyote nos siguió, pero más lento. Sabía que los humanos traían balas. El agujero era más pequeño de lo que parecía. Me metí de cabeza, Rayo colgando de mi boca. Sus patitas arañaban el aire. El túnel olía a humedad, a ratas y a algo metálico: sangre vieja. Pero era oscuridad. Era refugio. Nos arrastramos. El túnel se estrechaba,
Luego se abría. El suelo era de cemento resquebrajado. Al fondo, un resplandor débil, luz de luna que se filtraba por una rejilla. Rayo jadeaba. Yo también. Pero estábamos dentro, entonces lo olí. Humano. Fresco. Botas de trabajo. Y sangre. Mucha sangre. El olor venía de adelante, donde la luz era más fuerte. Rayo se pegó a mí. Sus ojos ámbar brillaban en la oscuridad, reflejando la luna, y algo más. Algo que se movía en las sombras del túnel, un sonido. Pasos. Lentos. Pesados. Hacia nosotros. El túnel olía a óxido y a promesas rotas. Cada paso levantaba polvo que se pegaba a mi hocico como ceniza. Rayo caminaba pegado a mi flanco izquierdo, su respiración entrecortada resonando contra las paredes de cemento. El olor humano seguía ahí, más intenso ahora, botas de cuero curtido, sudor de varios días y sangre que no era vieja. Era fresca. Caliente. El tipo de sangre que aún late. Avanzamos despacio. La rejilla al fondo dejaba pasar un hilo de luna que pintaba rayas plateadas en el suelo. Rayo tropezó con algo blando. Bajé el hocico, un trapo empapado. Lo olí. No era trapo. Era piel. Perro. Macho adulto. El olor de su miedo aún flotaba, mezclado con orina y con el ácido del pánico. Rayo se apartó, gimiendo bajito. Silencio, le susurré con el lenguaje de las orejas bajas. El túnel se bifurcaba. A la izquierda, oscuridad absoluta. A la derecha, el resplandor de la luna y el olor humano que se hacía más fuerte. Elegí la izquierda. Mejor lo desconocido que lo que ya había matado. Rayo me siguió sin dudar, aunque su cola vibraba de miedo. El suelo cambió. Ya no era cemento. Era tierra compacta, húmeda. El olor a sangre se desvaneció, reemplazado por algo peor, buitres. Muchos. Sus plumas dejaban un rastro aceitoso en el aire, como si el túnel fuera su comedor privado. Rayo se detuvo. Su cuerpo entero temblaba. ¿Por qué mamá huele a miedo y a leche al mismo tiempo? Preguntó con ese lenguaje de cachorro que mezcla gemidos y movimientos de cola. No respondí. No. Podía. El olor de los buitres era tan denso que me llenaba la garganta. Avanzamos. El túnel se abrió de golpe en una cámara grande, un depósito abandonado de drenaje. La luna entraba por una grieta en el techo, iluminando un espectáculo que me heló la sangre. Buitres. 20. 30. Posados en tuberías rotas, en montones de basura, en los restos de lo que alguna vez fue un perro. El más grande estaba en el centro, desgarrando algo que aún se movía. Un cachorro. No Rayo. Otro. Su olor era parecido: leche, miedo, abandono. El buitre levantó la cabeza. Sus ojos amarillos me encontraron. Rayo se pegó a mí. Su corazón latía tan rápido que lo sentía contra mi pata. Los buitres nos rodearon. No volaban. Caminaban. Sus garras arañaban el cemento, un sonido como uñas en pizarra. El líder dio un paso. Luego otro. Su pico goteaba. Tenía que pensar. Rápido. Recordé algo que mi madre hacía cuando los cuervos nos acechaban en el parque: marcaba territorio. Pero aquí no había árboles. Solo basura. Miré alrededor. Un charco de agua estancada. Orina de coyote vieja. Mi propia orina. Sangre de perro muerto. Me moví. Rayo intentó seguirme, pero lo empujé detrás de un barril oxidado. Los buitres lo vieron. El líder graznó. Avancé hacia el charco. Oriné. No mucho. Lo justo. Luego me revolqué en la tierra húmeda, impregnándome del olor a coyote. Los buitres dudaron. El coyote era competencia. No comida fácil, pero no bastaba. El líder avanzó. Su ala rozó el suelo, dejando un rastro de plumas negras. Rayo gimió desde su escondite. El sonido fue como una señal. 3 buitres se lanzaron hacia él. Corrí.
No hacia Rayo. Hacia el líder. Le mostré los dientes. No ladré. El ladrido gasta aire. Mordí el aire cerca de su cuello. El buitre retrocedió, sorprendido. Los demás se detuvieron. Usé el momento. Corrí en círculos, orinando en cada giro. Un círculo imperfecto alrededor de Rayo y del barril. El olor era fuerte. Madre, territorio, muerte si cruzan. Los buitres se reagruparon. El líder graznó de nuevo, más fuerte. Esta vez no era advertencia. Era orden. Se lanzaron. Todos a la vez. Alas negras. Picos abiertos. El aire se llenó de plumas y de olor a carroña. Rayo chilló. Uno lo alcanzó. Su ala golpeó el lomo del cachorro. Vi sangre. Roja. Brillante bajo la luna. Algo se rompió dentro de mí. No era miedo. Era furia. Me lancé contra el buitre que había herido a mi hijo. Mis dientes encontraron carne. Plumas. Sangre caliente que sabía a hierro y a podredumbre. El buitre gritó. Los demás se apartaron. Lo sacudí como si fuera una rata. Su ala se desgarró. Cayó. Los otros retrocedieron. Pero no huyeron. Se reagruparon. El líder avanzó de nuevo, más lento. Sus ojos amarillos brillaban con algo que no era hambre. Era cálculo. Rayo sangraba. El corte no era profundo, pero olía a vulnerabilidad. Los buitres lo olían también. Teníamos que salir. Miré hacia arriba. La grieta en el techo era alta, pero había tuberías. Podía trepar. Podía llevar a Rayo. Lo agarré por el pellejo del cuello. Pesaba más de lo que recordaba. Subí. Las patas resbalaban en el metal oxidado. Los buitres nos siguieron. Uno alcanzó mi cola. Sentí el tirón. Dolor. Pero no solté a Rayo. Llegamos a una plataforma. Un respiradero. Empujé la rejilla con la cabeza. Cedió, salimos al exterior. El viento nos golpeó como un latigazo. Estábamos en la superficie otra vez, pero no en la carretera. Era un terreno baldío. Basura por todos lados. Y los buitres nos seguían. Salían por la grieta como humo negro. Corrimos. Rayo cojeaba, pero corría. El viento cambió de nuevo. Vino del oeste esta vez. Fuerte. Frío. Nubes negras se acumulaban en el horizonte. Los buitres lo sintieron. Sus alas temblaron. El líder graznó una última vez y alzó el vuelo. Los demás lo siguieron. No por miedo a nosotros. Por la tormenta que se acercaba, nos refugiamos bajo un camión abandonado. El olor a diésel era fuerte, pero era refugio. Rayo se acurrucó contra mí. Su herida sangraba lento. La lamí. Sabía a sal y a miedo. Él temblaba. Mamá, gimió. ¿Por qué pelearon? No pelearon, respondí con la lengua. Bailaron. La danza de los que no tienen nada que perder. El viento aullaba ahora. La tormenta llegaba rápido. Rayo se durmió. Yo vigilaba. El olor de los buitres se desvanecía, reemplazado por ozono y tierra mojada. Pero había otro olor. Humano. No el del túnel. Este era diferente. Botas de goma. Comida. Y algo más, perro. Hembras. Cachorros. Miré hacia el horizonte. Entre los relámpagos, vi una silueta. Un tráiler oxidado. Luz dentro. El olor venía de allí. Rayo se removió en sueños. Soñaba con leche. Yo soñaba con respuestas. La tormenta rompió. Lluvia fría. Dura. Nos empapó en segundos. Pero también trajo algo más, un camino. El agua corría por el terreno, formando un río pequeño que señalaba hacia el tráiler. Rayo se despertó. Sus ojos ámbar brillaban bajo la lluvia. ¿Vamos?, preguntó,
asentí. Salimos de debajo del camión. El agua nos llegaba a las patas. Rayo cojeaba, pero avanzaba. El olor humano era más fuerte ahora. Y. El de los perros. Eran muchos. Y había algo en su olor que no era miedo. Era resignación. Llegamos al tráiler. La puerta estaba entreabierta. Dentro, luz amarilla. Voces. Humanas. Y perros. Silenciosos. El olor a sangre volvió. No fresca. Antigua. Como si el tráiler fuera una herida que nunca cerró. Rayo se detuvo. Su cola vibraba. Yo también. Pero entramos. El suelo era de madera podrida. Olía a orina de perro y a tabaco. Al fondo, un hombre. Viejo. Barba gris. Ojos que habían visto demasiado. Estaba sentado en una silla rota, comiendo algo que olía a carne enlatada. Nos vio. No se movió. Solo miró. Sus manos temblaban. En la esquina, una jaula. Dentro, 3 cachorros. Flacos. Ojos apagados. Su olor era el mismo que el del perro muerto en el túnel. El hombre habló. Su voz era ronca, como si no la usara mucho. No muerdan, dijo. No tengo nada para darles. Rayo se pegó a mí. Yo no retrocedí. El hombre miró la herida de Rayo. Luego a mí. Sus ojos se suavizaron. Solo un poco. Hay agua, dijo. En el balde, señaló un balde de plástico. Agua turbia, pero agua. Bebimos. Rayo primero. Luego yo. El hombre nos observaba. No con lástima. Con algo peor, reconocimiento. Los abandonaron, dijo. Como a todos, Rayo se acercó a la jaula. Los cachorros lo olían. Uno gimió. Rayo lamió los barrotes. El hombre se levantó. Cojeaba. Se acercó a la jaula. Sacó una llave oxidada. No deberían estar aquí, murmuró. Pero afuera es peor. Abrió la jaula. Los cachorros salieron lentos. Olor a miedo y a esperanza mezclados. Rayo jugó con uno. El hombre me miró. Tú eres la madre, dijo. Se nota, asentí. No con la cabeza. Con el cuerpo. El hombre suspiró. Se sentó de nuevo. Sacó un pedazo de pan duro. Lo partió. Nos dio un trozo a cada uno. Rayo comió. Yo también. El pan sabía a moho y a bondad inesperada. El hombre habló de nuevo. Hay un túnel, dijo. Debajo del tráiler. Lleva al otro lado de la carretera. Pero, hay coyotes. Y algo más. Rayo dejó de comer. Sus orejas se alzaron. El hombre lo miró. Luego a mí, ustedes deciden, dijo. Quedarse o irse. La tormenta seguía afuera. El olor a sangre humana fresca volvió. No del hombre. De afuera. Alguien se acercaba. Botas pesadas. El hombre se tensó. Guardó la llave. Vienen por los cachorros, susurró. Pagan bien por cachorros vivos. Rayo me miró. Sus ojos ámbar brillaban con algo nuevo, determinación. Yo también. El hombre señaló una trampilla en el suelo. Ahora, dijo. O nunca. Abrí la trampilla con el hocico. Olía a tierra y a libertad. Rayo bajó primero. Los otros cachorros dudaron. Los empujé. El hombre cerró la trampilla detrás de nosotros. Oscuridad. El olor a sangre humana se intensificó arriba. Voces. Gritos. Un disparo. Rayo tembló. Yo lo lamí. Corre, le dije. Corrimos. El túnel era estrecho, pero recto. El olor a libertad era más fuerte que el miedo. Detrás, el tráiler tembló. Otro disparo. El hombre gritó. Luego silencio. Rayo no miró atrás. Yo sí. Solo una vez. El olor del hombre quedó grabado en mi memoria.
tabaco, soledad y una chispa de redención. El túnel terminaba en un campo abierto. La tormenta había pasado. La luna brillaba limpia. Rayo se detuvo. Olfateó el aire. Su herida ya no sangraba. Mamá, dijo. Huele a hogar. No era hogar. Era posibilidad. Pero era suficiente, entonces lo oímos. Un aullido. No de coyote. De perro. Muchos. Venían del este. El olor era claro, manada. Heridos. Libres. Rayo me miró. Sus ojos ámbar reflejaban la luna, y algo más. Una sombra que se movía entre los matorrales. Grande. Humana. Con un arma, y sangre fresca en las manos. La sombra se detuvo a 10 metros. El olor era inconfundible, pólvora caliente, sudor de hombre nervioso y sangre que aún goteaba de sus dedos. La luna le dibujaba un halo plateado al cañón del rifle oxidado que llevaba al hombro. Rayo se pegó a mi costado, su herida palpitaba bajo el pelaje húmedo, pero no gimió. Los otros 3 cachorros, los del tráiler, se agruparon detrás de nosotros como si fuéramos su única frontera entre la vida y la nada. El hombre dio un paso. Las botas crujieron sobre la grava. Su olor cambió, el miedo se mezclaba ahora con algo más ácido, alcohol barato que salía por los poros. Habló, voz ronca, como si la garganta estuviera llena de arena. No se muevan, perras. Los quiero vivos. No era una orden. Era una súplica disfrazada de amenaza. En su aliento flotaba el recuerdo del viejo del tráiler, la misma desesperación, pero sin la chispa de bondad. Este hombre olía a deudas, a noches sin dormir, a manos que habían hecho cosas que no se lavan con agua. Rayo tembló. Los cachorros detrás de mí comenzaron a orinarse de terror, el olor ácido se extendió como una niebla. El hombre lo olió también. Sonrió. Una mueca que mostraba dientes amarillos y un hueco donde faltaba un canino. Tranquilos, pequeños. Pagan más por los que no están rotos. Avancé un paso. No mostré dientes. Solo miré. Directo a los ojos. Los humanos odian eso. Ven su reflejo y se asustan. El hombre retrocedió medio paso. El rifle bajó 1 centímetro. No lo hagas, dijo. No vale la pena, pero sus manos temblaban. El olor a miedo era más fuerte que el de la pólvora. Rayo lo percibió. Dio un paso al frente, cojeando, y ladró. Un ladrido pequeño, agudo, pero firme. Los cachorros lo imitaron. 4 voces diminutas que resonaron en la noche como campanas rotas. El hombre maldijo. Levantó el rifle. El cañón apuntó a Rayo. Corrí, no hacia el hombre. Hacia la oscuridad, a la izquierda, donde el terreno bajaba hacia un arroyo seco. Rayo me siguió sin dudar. Los cachorros corrieron en tropel, tropezando unos con otros. El hombre disparó. El estruendo fue un trueno que me rompió los oídos. La bala levantó tierra a mi derecha. Corrimos más rápido, el arroyo era un canal de piedras lisas y olor a algas muertas. Saltamos. Rayo resbaló, pero lo empujé con el hocico. Los cachorros chillaban. Detrás, pasos pesados. El hombre corría también, pero más lento. El alcohol le pesaba en las piernas. Llegamos al otro lado. Subimos una loma cubierta de matorrales espinosos. Las espinas se clavaban en mis patas, pero no me detuve. Rayo jadeaba. Uno de los cachorros, el más pequeño, se quedó atrás. Lo escuché llorar. Me giré. El hombre lo alcanzaba. Lo levantó por el pellejo del cuello como si fuera un saco. Rayo se detuvo. Sus ojos ámbar brillaban con furia. No, dije con el cuerpo. No mires atrás, pero él ya corría de vuelta. Lo seguí. El hombre metía al cachorro en una bolsa de lona. Rayo se lanzó contra su pierna. Mordió. No fuerte, pero suficiente. El hombre gritó. Soltó la bolsa. El cachorro cayó y rodó hacia mí. Agarré al pequeño por el cuello y corrí. Rayo me siguió. El hombre maldijo de nuevo. Disparó al aire.
El estruendo nos empujó hacia adelante, corrimos hasta que el olor a pólvora se desvaneció. Hasta que el terreno se volvió plano y el viento trajo algo nuevo, humo de leña, metal caliente y perros. Muchos. El olor era denso, como una manta tejida con historias de abandono y supervivencia. Llegamos a un claro. En el centro, un tráiler oxidado, más grande que el del viejo. Luces dentro. Sombras que se movían. El olor a sangre humana estaba ahí, pero viejo. Seco. Como una cicatriz, Rayo se detuvo. Los cachorros se agruparon. Yo olfateé. El tráiler olía a refugio, pero también a jaula. Había perros dentro. Silenciosos. Resignados. Y un humano. Uno solo. La puerta del tráiler se abrió. Un hombre salió. Viejo. Barba gris que le llegaba al pecho. Cojeaba de la pierna izquierda. Llevaba un bastón hecho de tubo de escape. Sus ojos eran del color del cielo antes de la tormenta. Nos vio. No se movió. Solo miró. Sus manos no temblaban. Su olor era diferente, tabaco de pipa, café frío y algo que reconocí al instante, soledad que ya no duele, no muerden, dijo. No era una pregunta. Rayo dio un paso. El viejo lo miró. Luego a mí. Luego a los cachorros. Pasen, dijo. Hay agua. Y comida que sobra. Entramos. El tráiler era un mundo dentro del mundo. Paredes cubiertas de mapas rotos, latas de conserva apiladas como torres, una estufa de leña que crepitaba. En el suelo, mantas viejas. Y perros. 5. Todos adultos. Flacos, pero vivos. Sus ojos seguían al viejo con algo que no era miedo. Era respeto. El viejo señaló un balde de agua. Bebimos. Rayo primero. Los cachorros se lanzaron como si nunca hubieran visto agua. El viejo los observó. Luego sacó una lata de atún. La abrió con un cuchillo oxidado. El olor llenó el tráiler como una promesa, nos dio un poco a cada uno. Rayo comió despacio, saboreando. Yo también. El atún sabía a mar y a esperanza. El viejo se sentó en una silla rota. Encendió su pipa. El humo se elevó en espirales azules. Los abandonaron, dijo. No era pregunta, asentí. Con la cabeza esta vez. El viejo sonrió. Una sonrisa triste, pero real, como a todos aquí, dijo, señalando a los perros. Yo los recojo. No los adopto. Los tolero. Ellos me toleran a mí. Uno de los perros, una hembra mestiza con una oreja cortada, se acercó a Rayo. Lo olfateó. Rayo le lamió la nariz. La perra se apartó, pero no con miedo. Con curiosidad, el viejo miró mi herida. No. La de Rayo, se curará, dijo. Pero dolerá. Rayo se acurrucó contra mí. Los cachorros jugaban con una lata vacía. El viejo habló de nuevo. Hay un arma, dijo. En el cajón. Por si vienen los otros, señaló un cajón de madera. Olía a aceite y a pólvora vieja. No toqué el arma. No la necesitaba. Tenía dientes. Tenía a Rayo. El viejo se levantó. Cojeó hasta una ventana rota. Miró afuera. Vienen, dijo. Todas las noches. Por los cachorros. Pagan bien. Rayo se tensó. Yo también. El viejo volvió a sentarse. No hoy, dijo. Hoy no sacó un pedazo de pan duro. Lo partió. Nos dio un trozo a cada uno. Rayo lo tomó con delicadeza. Lo llevó al cachorro más pequeño. El viejo rió. Un sonido seco, pero genuino. Tú eres la madre, dijo, mirándome. Se nota en cómo miras. En cómo hueles, asentí de nuevo. El viejo apagó su pipa. Hay un túnel, dijo. Debajo del tráiler. Lleva al otro lado. Pero, hay coyotes. Y hombres peores que yo. Rayo dejó de comer. Sus orejas se alzaron. El viejo lo miró. Ustedes deciden,
dijo. Quedarse o irse, la noche era profunda afuera. El olor a humo de leña se mezclaba con el de la tormenta que se alejaba. Rayo me miró. Sus ojos ámbar brillaban con algo nuevo, confianza. Entonces sonó. Un teléfono. Viejo. Oxidad. El viejo lo sacó de su bolsillo. Lo miró como si fuera una serpiente, contestó, ¿sí? Dijo, silencio. Luego su rostro cambió. El olor a miedo volvió, pero no suyo. Era mío. Trae a los perros, dijo la voz al otro lado. Pagan bien por cachorros vivos. El viejo colgó. Me miró. Luego a Rayo. Luego a los cachorros. Tienen 1 hora, dijo. Antes de que vengan, señaló la trampilla en el suelo. La misma que el viejo del otro tráiler había usado. El olor a tierra húmeda subía desde abajo. Rayo se levantó. Cojeando, pero firme. Los cachorros lo siguieron. Yo también. El viejo abrió la trampilla. No miren atrás, dijo, bajamos. El túnel era oscuro, pero recto. El olor a libertad era más fuerte que el miedo. Detrás, el viejo cerró la trampilla. Escuché sus pasos. Cojos. Lentos. Hacia la puerta, Rayo caminaba delante. Su cola vibraba. Los cachorros lo seguían como patitos. Yo cerraba la marcha. El túnel olía a esperanza. Y a sangre. Pero esta vez, no era nuestra. Entonces lo oímos. Un motor. Cerca. Luces que se filtraban por las rendijas del túnel. Voces. Hombres. Muchos. Rayo se detuvo. Sus ojos ámbar brillaban en la oscuridad. Y en ese brillo, vi algo más. Una sombra. Grande. Con un arma, y un olor que reconocí, el hombre del rifle. El que nos había perseguido, estaba dentro del túnel. Delante de nosotros. El túnel se estrechó como la garganta de una serpiente que decide si tragar o escupir. El olor del hombre del rifle era un muro, pólvora fresca, sudor agrio, y la sangre del cachorro que había herido antes. Venía hacia nosotros, pasos pesados que resonaban en el cemento húmedo. Rayo se pegó a mi flanco. Los 3 cachorros rescatados se apiñaron detrás, sus corazones latiendo tan fuerte que parecían tambores de guerra diminutos. El aire estaba cargado de humedad y miedo. Cada gota que caía del techo era un latido más. Retrocedí un paso. No había salida por detrás. El viejo había cerrado la trampilla. Delante, el hombre. A los lados, paredes de tierra compacta que olían a ratas muertas y a promesas rotas. Rayo levantó la cabeza. Su herida palpitaba, pero sus ojos brillaban con algo que no había visto antes, cálculo. El cachorro aprendía rápido. El hombre habló. Su voz rebotó en las paredes como un eco enfermo. Salgan, perras. No tengo toda la noche. El olor a alcohol era más fuerte ahora, mezclado con algo nuevo, excitación. El tipo disfrutaba. Rayo gruñó bajito, un sonido que no era miedo. Era advertencia. Entonces lo vi. Un hueco en la pared izquierda, apenas una grieta, pero suficiente para un cachorro. Empujé al más pequeño con el hocico. Entró. Luego al segundo. El tercero dudó. Lo empujé con más fuerza. Desaparecieron en la oscuridad. El hombre aceleró. Sus botas chapotearon en un charco. Rayo y yo nos quedamos. No había espacio para ambos en la grieta. Tendríamos que enfrentarlo. Me puse delante de mi hijo. El hombre llegó a la curva. La luz de su linterna nos cegó. El haz tembló sobre mi pelaje gris plateado, luego sobre el negro de Rayo con su mancha blanca en el pecho. Qué lindo, dijo. La mamá y el cachorrito estrella, sacó una red. De las que usan para pescar tiburones. El olor a nylon quemado me golpeó la nariz. Rayo se tensó. Yo también. El hombre dio un paso. La red se abrió en el aire como una flor negra. Corrí. No hacia él. Hacia la linterna. La golpeé con la cabeza. Se estrelló contra el suelo. La luz parpadeó, luego se apagó. Oscuridad total.
El hombre maldijo. Rayo aprovechó. Se lanzó contra sus piernas. Mordió el tobillo. No profundo, pero suficiente para que gritara. Corrimos hacia la grieta. Rayo entró primero. Yo lo seguí, arañándome el lomo contra la tierra. El hombre disparó. El estruendo fue ensordecedor. La bala rebotó en la pared y salió por el túnel. Sentí el calor cerca de mi cola. Salimos a una cámara más grande. Un depósito subterráneo abandonado. El olor era abrumador, gasolina vieja, orina de perro, y algo que me heló la sangre, espejos. Miles de pedazos rotos clavados en las paredes, en el suelo, colgando del techo como estrellas caídas. La luna entraba por una rejilla alta, reflejándose en cada fragmento. El lugar era un caleidoscopio de luz y sombra. Rayo se detuvo. Sus ojos se abrieron como platos. En cada espejo veía una versión de sí mismo, herido, sucio, pero vivo. Yo también. Mi pelaje gris estaba lleno de tierra, mis ojos ámbar brillaban con furia. Los cachorros ya estaban allí, temblando entre los cristales. El hombre entró. La linterna rota colgaba de su mano, parpadeando. Su rostro se reflejaba en 1000 pedazos, cada fragmento mostraba una mueca diferente. Rabia. Miedo. Codicia. Aquí terminan, dijo, avanzó. Los espejos crujían bajo sus botas. Rayo se movió. No hacia él. Hacia un montón de cristales grandes. Los empujó con el hocico. Cayeron. El estruendo fue como un trueno. El hombre se giró. La luz parpadeó sobre los fragmentos, entonces lo entendí. Los espejos no eran decoración. Eran un laberinto. Un rompecabezas de reflejos. Me moví. Rayo me siguió. Los cachorros también. Nos reflejamos en 100 espejos a la vez. El hombre giró. Apuntó. Disparó. La bala rompió un espejo. Los fragmentos volaron como lluvia plateada, corrimos entre los reflejos. Cada paso era una ilusión. El hombre disparaba a sombras. A versiones de nosotros que no existían. Rayo aprendió rápido. Se detuvo frente a un espejo grande. Ladró. El hombre se giró. Disparó. El espejo se hizo añicos. Rayo ya estaba en otro lado, yo hice lo mismo. Me reflejé en un fragmento que mostraba mi antigua casa, la manta de lavanda, la niña que me cepillaba, el hombre que me abandonó. El recuerdo me golpeó como un puñetazo. Pero no me detuve. Usé el dolor. Ladré. El hombre disparó. Otro espejo roto, los cachorros se escondieron detrás de un pilar cubierto de cristales. El hombre avanzaba, pero más lento. El laberinto lo confundía. Su olor cambió, el miedo era más fuerte que la codicia. Rayo encontró algo. Un agujero en el suelo. Cubierto de espejos rotos. Lo olfateó. Era una salida. Hacia arriba. Hacia la superficie. Empujé a los cachorros. Subieron. Rayo dudó. Me miró, ve, le dije con el cuerpo, subió. Yo lo seguí. El hombre nos vio. Corrió. La red se enredó en sus propias piernas. Cayó. Los espejos se rompieron bajo su peso. Gritó. Sangre. Su sangre ahora, salimos a la superficie. Un mercado. No el de los humanos. El de los perros. Jaulas. Muchas. Apiladas como ataúdes. El olor era un infierno, miedo, orina, sangre, y algo que me revolvió el estómago, cachorros separados de sus madres. Rayo se detuvo. Sus ojos ámbar se llenaron de lágrimas que no caían, los cachorros que habíamos rescatado se escondieron detrás de mí. El mercado estaba en un almacén abandonado. Luces fluorescentes parpadeantes. Hombres con máscaras. Perros en jaulas. Algunos ladraban. Otros solo miraban. Sus ojos eran pozos sin fondo. Rayo fue puesto en una jaula pequeña. Yo en una más grande, al lado.
El hombre del rifle llegó cojeando. Sangraba del brazo. Entregó a Rayo a un niño. El niño tenía cicatrices en los brazos. Ojos muertos. El olor a violencia era tan fuerte que me mareó. Este será mi luchador, dijo el niño. Rayo me miró a través de los barrotes. Nuestros hocicos se tocaron por un agujero. Lamí su nariz. Él lamió la mía. El sabor era salado. Miedo. Amor, el niño me miró. La mamá es el premio, dijo. Me encadenaron afuera. La cadena era corta. El suelo era de cemento frío. El olor a sangre de peleas pasadas estaba incrustado en las grietas. Rayo fue llevado a un ring improvisado. Cercado con alambre de púas. El niño lo empujó dentro. El oponente era un pitbull adulto. Cicatrices por todo el cuerpo. Olor a rabia y a drogas. Rayo era pequeño. Cojeaba. Pero no retrocedió. El niño gritó, muerde o te mato yo. Rayo miró al pitbull. Luego a mí. Yo canté. Un aullido bajo, casi inaudible. La nana que le cantaba cuando era cachorro. Rayo la reconoció. Sus orejas se alzaron. El pitbull atacó. Rayo se apartó. Usó lo que le había enseñado con los buitres. Orinó en el suelo. Un círculo. El pitbull resbaló. Rayo mordió. No el cuello. La pata. El pitbull aulló. El niño maldijo. Rayo corrió. Alrededor del ring. Marcando territorio. El pitbull lo siguió, pero más lento. Confundido. Rayo saltó. Mordió la oreja. La desgarró. Sangre. El pitbull se rindió. Se acostó. Rayo no lo mató. Solo miró al niño. El niño perdió una apuesta. Su rostro se contorsionó. Sacó un cuchillo. Deshacerse de ambos, dijo. Me desataron. Me llevaron al ring. Rayo salió. Nos pusieron juntos. El niño sonrió. Esta noche, dijo. Los dos, la multitud rugió. El olor a sangre era abrumador. Rayo se pegó a mí. Su herida vieja palpitaba. La mía también. Pero estábamos juntos, entonces lo vi. Un espejo roto en la esquina del ring. Grande. Reflejaba al niño. Sus cicatrices. Sus ojos muertos. Rayo lo vio también. Ladró. El niño se giró. El espejo se rompió bajo el peso de un perro que saltó desde una jaula abierta. Caos, perros sueltos. Hombres gritando. Rayo y yo corrimos. Hacia la puerta. Hacia la noche. Los cachorros nos seguían. El niño gritó detrás, pero no nos alcanzó. Salimos al exterior. La luna brillaba. El olor a libertad era más fuerte que nunca. Rayo cojeaba, pero corría. Los cachorros también, entonces lo oímos. Un río. Cerca. El agua rugía. Una tormenta se acercaba. Rayo me miró. Mamá, dijo. Vamos, asentí. Corrimos hacia el río. El agua era negra bajo la luna. Rayo saltó primero. Yo lo seguí. Los cachorros dudaron. Los empujé. El agua nos arrastró. Fría. Fuerte. Pero viva. Rayo nadaba. Yo también. Los cachorros se aferraron a mi lomo. El río nos llevó. Lejos del mercado. Lejos del niño, lejos de todo, pero no del peligro, porque en la orilla, luces. Linternas. Hombres. El niño. Con el cuchillo, y el río se volvía más rápido. Más profundo. Rayo me miró. Sus ojos ámbar brillaban en la oscuridad, y algo más. Una rama. Flotando. Hacia nosotros, el agua rugía. El río nos devoraba. El agua era un animal vivo, negra, fría, con dientes de espuma que se clavaban en la piel. Cada golpe de corriente era un latido que nos empujaba hacia abajo, hacia arriba, hacia ninguna parte.
Rayo nadaba delante de mí, su mancha blanca en el pecho era la única luz que veía. Los 3 cachorros se aferraban a mi lomo como garrapatas, sus patitas arañando mi pelaje empapado. El olor a miedo se diluyó en el agua, pero no desapareció, se volvió más denso, más íntimo, un trueno retumbó encima. El cielo se abrió. La lluvia cayó como balas de plata. El río creció. Las orillas desaparecieron. Solo existía el agua, el ruido, el frío. Rayo giró la cabeza. Sus ojos ámbar brillaban en la oscuridad. Mamá, su voz se perdió en el rugido, lo alcancé. Lo empujé con el hocico. Nadamos juntos. Los cachorros chillaban. Uno se soltó. Lo vi desaparecer bajo una ola. Grité. Un aullido que se ahogó en la corriente. Rayo se giró. Nadó hacia atrás. Lo agarré por el cuello. Lo arrastré. El cachorro tosió. Escupió agua. Se aferró de nuevo, entonces la vi. La rama. Gruesa. Retorcida. Flotando como una serpiente muerta. La agarré con los dientes. El sabor era madera podrida y musgo. Rayo se aferró a ella con las patas delanteras. Los cachorros se subieron encima. Yo nadaba al lado, empujando con el cuerpo, el río nos llevó. Curvas. Rocas. Remolinos. Cada golpe era un latido. Cada latido era una oración. El agua olía a tierra removida, a peces muertos, a tormenta. Rayo temblaba. Su herida se había abierto de nuevo. La sangre se diluyó en el agua, pero el olor seguía ahí. Dulce. Metálico, un relámpago iluminó el cielo. Por un segundo, vi la orilla. Árboles rotos. Linternas. El niño. Su cuchillo brillaba. Gritaba algo que no escuché. El río rugió más fuerte. Nos arrastró, la rama chocó contra una roca. Se partió. Rayo cayó. Lo agarré por el pellejo del cuello. Nadé. Mis patas ardían. El frío me entumecía. Los cachorros chillaban. Uno se soltó de nuevo. Esta vez no lo alcancé. Desapareció, Rayo lloró. Un sonido que me rompió el corazón. Lo empujé hacia una orilla que no existía. El río se ensanchó. El agua se volvió más lenta. Más profunda. El fondo era barro. Nos hundimos. Rayo se hundió conmigo. Lo empujé hacia arriba. Tosió. Escupió. Nadamos, entonces lo vi. Un puente. Antiguo. Oxidado. El agua pasaba por debajo como un túnel. Nadamos hacia él. La corriente nos empujó dentro. Oscuridad. El olor era diferente, metal, orina de coyote, y algo más. Humano. Pero viejo. Abandonado, salimos al otro lado. El río se calmó. La orilla era de barro. Árboles muertos. Rayo salió primero. Cojeando. Temblando. Los 2 cachorros que quedaban lo siguieron. Yo salí última. El agua me pesaba en el pelaje. El frío me calaba los huesos, Rayo se acurrucó contra mí. Los cachorros también. El olor a miedo era más fuerte que nunca. Pero también había algo nuevo. Alivio. Estábamos vivos, entonces lo oímos. Un aullido. No de coyote. De perro. Muchos. Venían del este. El olor era claro, manada. Heridos. Libres. Rayo levantó la cabeza. Sus orejas se alzaron. Mamá, dijo. ¿Escuchas? Asentí. Nos movimos. Hacia el sonido. El terreno era pantanoso. El barro nos chupaba las patas. Rayo cojeaba, pero avanzaba. Los cachorros lo seguían. El olor a manada era más fuerte. Sangre. Orina. Pelo mojado. Y algo más.
Una perra. Vieja. Ciega, llegamos a un claro. En el centro, un círculo de perros. 10. 15. Todos flacos. Heridos. Pero vivos. En el centro, la perra ciega. Su pelaje era gris como la ceniza. Sus ojos eran lechosos. Pero olía. Olía todo, nos vio. No con los ojos. Con el hocico. Levantó la cabeza, huelen a río, dijo. Y a muerte, Rayo se acercó. La perra lo olfateó. Luego a mí. Luego a los cachorros, son bienvenidos, dijo. Mientras no traigan humanos, los perros nos rodearon. No con miedo. Con curiosidad. Uno, un macho con una oreja cortada, se acercó a Rayo. Lo olfateó. Rayo le lamió la nariz. El macho se apartó, pero no con rabia. Con respeto, la perra ciega habló de nuevo. Soy Niebla, dijo. Veo con el olor. El miedo tiene olor a metal. El valor, a hierba mojada. Rayo se sentó. Los cachorros también. Yo me quedé de pie. Vigilando. El olor a humanos estaba lejos. Pero no desaparecido. Niebla se acercó a mí. Tu hijo huele a lucha, dijo. Y a madre, asentí. Niebla olfateó mi herida. La de Rayo, se curarán, dijo. Pero dejarán marca. Rayo se acurrucó contra mí. Los cachorros jugaban con una rama. Niebla habló de nuevo. Los humanos vienen, dijo. Todos los días. Con fumigadores. Con balas. Quieren limpiarnos, los perros gruñeron. Niebla levantó la cabeza, pero nosotros tenemos algo que ellos no, dijo. Memoria. Olor. Tierra. Rayo miró a Niebla. ¿Cómo peleamos? Preguntó. Niebla sonrió. Una sonrisa sin dientes, con lo que ellos temen, dijo. Con lo que no ven, señaló con el hocico un montón de espejos rotos. Los mismos del mercado. Los habían traído. Los usaban, reflejamos el sol, dijo. Cegamos sus drones. Sus ojos. Rayo se acercó a un espejo. Lo olfateó. Su reflejo lo miró. Herido. Sucio. Pero vivo. Niebla se acercó a mí. Tú enseñas, dijo. Yo guío, asentí. Los perros nos rodearon. El olor a manada era más fuerte que nunca. Rayo se levantó. Cojeando, pero firme, mamá, dijo. Vamos, asentí. Nos movimos. Hacia el borde del claro. Hacia los espejos. Los colocamos. Uno a uno. El sol salió. Los espejos brillaron. Los drones vinieron. Los cegamos. Los humanos gritaron. Rayo corrió. Cojeando, pero rápido. Los cachorros lo siguieron. Yo también. Niebla se quedó atrás. Vigilando, entonces lo vi. Un dron. Grande. Con una cámara. Nos enfocó. Rayo se detuvo. Miró al dron. Ladró. El dron se acercó. Niebla corrió. Ciega, pero segura. Se puso delante de Rayo. El dron disparó. Un dardo. Niebla cayó. Rayo chilló. Corrió hacia ella. La lamió. Niebla respiraba lento. No me llores, dijo. Guárdame en tu hocico. Rayo lloró. Yo también. Los perros rodearon a Niebla. El olor a muerte era suave. Dulce. Niebla cerró los ojos. Sigan, dijo. El valle está cerca. Rayo se levantó. Sus ojos ámbar brillaban con lágrimas. Los cachorros lo siguieron. Yo también. Dejamos a Niebla. Su olor quedó en el aire. Hierba mojada. Valor, corrimos, hacia el valle. El olor a humano se desvanecía. El olor a libertad crecía, entonces lo oímos. Un tren. Lejano. Pero cerca.
El olor a metal caliente. A carbón. A viaje. Rayo se detuvo. Miró hacia el sonido. Mamá, dijo. Vamos, asentí, corrimos. Hacia el tren. Hacia lo desconocido, pero detrás, luces. Linternas. El niño. Con el cuchillo, y el tren se acercaba. Rápido. Demasiado rápido. Rayo miró al tren. Luego a mí, y saltó. El tren era un rugido de hierro y carbón que devoraba la noche. Sus faros cortaban la oscuridad como cuchillos calientes, y el olor a metal recalentado, aceite quemado y madera impregnada de humo nos golpeó antes de que el primer vagón apareciera. Rayo corría a mi lado, cojeando pero firme, los dos cachorros rescatados, el gris moteado y la pequeña hembra negra, trotaban detrás, jadeando. El suelo temblaba. Cada latido del tren era un latido de la tierra misma. Saltamos, Rayo primero. Sus patas delanteras se aferraron al borde de un vagón de carga abierto. El metal estaba caliente, resbaladizo por la lluvia reciente. Se izó con un esfuerzo que le arrancó un gemido. Yo lo seguí. La cadena de la cadena imaginaria de la madre me empujó. Mis uñas arañaron el hierro, el dolor fue un relámpago, pero llegué. Los cachorros dudaron. El gris saltó y falló, lo agarré por el pellejo del cuello y lo lancé dentro. La hembra negra lloriqueó. Rayo se asomó, la tomó con los dientes y la arrastró al interior. El tren aceleró. El viento nos azotó como un látigo. Dentro del vagón, la oscuridad era absoluta. El olor era denso, carbón, estiércol seco, y algo más fuerte, huesos. Huesos de animales. Grandes. Pequeños. El suelo estaba cubierto de ellos. Crujían bajo nuestras patas como hojas secas. Rayo se detuvo. Su hocico tembló. Los cachorros se pegaron a mí. El tren traqueteaba, cada golpe era un martillo en los oídos. Entonces lo vimos. En la esquina, un montón de sacos rotos. Dentro, más huesos. Y pieles. Perros. Gatos. Coyotes. El olor a muerte era viejo, pero no lo suficiente. Rayo se acercó. Olfateó. Encontró algo. Un collar. Roto. Con una placa oxidada. Buddy. El olor era humano. Lágrimas. Abandonado, Rayo se giró hacia mí. Sus ojos ámbar brillaban en la penumbra. Mamá, todos terminan aquí, no respondí. No podía. El tren tomó una curva. Nos tambaleamos. Los huesos rodaron. Uno golpeó mi pata. Era un fémur. Grande. Humano. El olor era diferente, podredumbre dulce, alcohol, y algo más. Miedo antiguo. El tren frenó de golpe. Nos caímos. Los cachorros chillaron. El vagón se inclinó. La puerta se abrió de par en par luz. Linternas. Hombres. El niño. Su cuchillo brillaba. Detrás, más hombres. Con redes. Con armas. Rayo se puso delante de los cachorros. Yo también. El niño sonrió. Los encontré, dijo, avanzó. El tren volvió a arrancar. El vagón se movió. El niño tropezó. Cayó sobre los huesos. Gritó. El cuchillo se le escapó. Rodó hacia mí. Lo agarré con los dientes. El sabor era metal y sangre. Rayo corrió. Hacia la puerta. Saltó. Yo lo seguí. Los cachorros también. El niño gritó detrás. Disparos. Balas rebotaron en el metal. Salimos al techo del vagón. El viento era un huracán. La lluvia había vuelto. El tren iba a toda velocidad. El paisaje era un borrón, árboles, rocas, río. Rayo resbaló. Quedó colgando del borde. Sus patas delanteras arañaban el metal. Lo agarré por el cuello. Pesaba. Mucho. Los cachorros se aferraron a mis patas traseras. El tren tomó una curva.
Nos inclinamos. Rayo gritó, lo subí. Centímetro a centímetro. El metal cortaba mis encías. La sangre me llenó la boca. Rayo llegó arriba. Temblando. Los cachorros también. Nos acurrucamos juntos. El viento aullaba. El tren rugía, entonces lo vimos. Un túnel. Negro. El tren entró. Oscuridad total. El olor cambió, humedad, carbón, y algo más. Agua. Mucha. El tren salió del túnel. La luz nos cegó. Estábamos en un puente. Alto. Sobre un río. El mismo río que nos había llevado antes. Pero más ancho. Más rápido, el tren frenó de nuevo. Esta vez con violencia. Nos deslizamos. Rayo quedó atrapado entre dos vagones. Sus patas traseras colgando. El metal lo aplastaba. Gritó. Los cachorros chillaron. Yo salté. Me metí entre los vagones. El metal me cortó el lomo. La sangre corrió. Pero llegué a Rayo, lo empujé. Con la cabeza. Con el cuerpo. El tren se movió. Los vagones se separaron 1 centímetro. Rayo se liberó. Usó los dientes. Los que le habían crecido en la pelea. Mordió el metal. Se izó. Cayó dentro del vagón siguiente, los cachorros saltaron detrás. Yo también. El tren aceleró de nuevo. El puente quedó atrás. El río rugía debajo. El olor a agua era fuerte. Pero también a algo más. Matadero. Sangre. Muerte fresca, el tren se detuvo. Esta vez de golpe. Nos caímos. El vagón se abrió. Salimos. Estábamos en un patio. Cercado. Luces fuertes. Hombres. Perros en jaulas. El olor era abrumador, sangre, orina, miedo. El matadero, Rayo se pegó a mí. Los cachorros temblaban. Un hombre se acercó. Grande. Con un delantal manchado de sangre. Olía a muerte. A carne. A cuchillos, nuevos, dijo. Para el ring. O para la mesa, Rayo gruñó. Yo también. El hombre rió. Sacó una red. Rayo corrió. Hacia una jaula abierta. Entró. Los cachorros lo siguieron. Yo también. El hombre cerró la puerta, estábamos atrapados. Pero juntos, el hombre se alejó. El olor a sangre era más fuerte. Rayo me miró, mamá, ¿qué hacemos? Miré alrededor. La jaula era grande. Había más perros. Heridos. Silenciosos. Uno, un macho viejo, me miró, escapen, dijo. Por el techo. Hay un agujero, señaló con el hocico. Arriba. Un agujero. Pequeño. Pero suficiente. Rayo se subió a mi lomo. Los cachorros también. Los empujé. Uno a uno. Salieron. Yo última, corrimos. Por el techo del matadero. El olor a sangre era asfixiante. Abajo, perros gritaban. Hombres reían. Rayo cojeaba, pero corría. Los cachorros lo seguían, llegamos al borde. Abajo, el río. Otra vez. Rayo miró, saltamos, dijo, saltamos, el agua nos recibió. Fría. Profunda. Pero viva. Nadamos. Hacia la orilla opuesta. Hacia la libertad, pero detrás, luces. Linternas. El niño. Con el cuchillo, y el río se volvía más rápido. Más profundo, Rayo me miró. Sus ojos ámbar brillaban en la oscuridad, y algo más. Una represa. Abandonada. Luces dentro, hombres. Armas, y un olor que reconocí, el camionero. El del primer día, estaba allí.
mirándonos. La represa se alzaba como un gigante dormido, sus paredes de hormigón cubiertas de musgo negro y grafitis que sangraban con la lluvia. El río rugía debajo, atrapado entre compuertas oxidadas que gemían como huesos viejos. Rayo nadaba a mi lado, su mancha blanca apenas visible en la corriente, los dos cachorros, el gris moteado y la pequeña hembra, se aferraban a mi lomo, sus patitas arañando mi piel empapada. El agua olía a hierro y a muerte reciente, sangre de matadero que el río arrastraba desde arriba, las luces dentro de la represa eran amarillas y parpadeantes, como ojos enfermos. Hombres. Armas. El camionero del primer día estaba allí, en la pasarela elevada, su silueta recortada contra la luz. El mismo olor, gasolina, cerveza barata, culpa que no se lava. Ahora llevaba un rifle colgado al hombro y una linterna que barría el agua como un cuchillo. Rayo alcanzó la orilla primero. Sacudió el pelaje, gotas plateadas volaron en todas direcciones. Yo salí después, los cachorros temblando contra mi costado. El barro era espeso, pegajoso, cada paso era un esfuerzo. El olor a humanos era denso, mezclado con pólvora fresca y algo nuevo, perros. Muchos. Heridos. Encerrados, nos escondimos detrás de un montón de barriles oxidados. El camionero gritó órdenes. Su voz rebotaba en las paredes de hormigón: cierren las compuertas. No dejen que escapen, un motor tosió. Las compuertas comenzaron a cerrarse con un chirrido metálico que me heló la sangre. El río se agitó, formando remolinos. Rayo se tensó. Los cachorros gimieron, entonces lo oímos. Un coro de aullidos. No de dolor. De rabia. Venían de dentro de la represa, desde las jaulas apiladas en las plataformas inferiores. Perros. Decenas. Sus olores eran una sinfonía de historias rotas, abandono, peleas, hambre. Pero también había algo más, unidad. Rayo levantó la cabeza. Sus orejas se alzaron. Mamá, susurró. Son como nosotros, asentí. Nos movimos. Hacia la represa. Hacia el sonido. El barro nos chupaba las patas, pero avanzamos. Los cachorros trotaban detrás, sus ojos brillando con una mezcla de miedo y esperanza. Llegamos a una escalera de metal oxidado que subía por la pared. El olor a perros era más fuerte aquí, orina, sangre seca, y algo que me erizó el pelaje, niebla. Su olor. Hierba mojada. Valor. Aunque estaba muerta, su esencia flotaba en el aire, como si hubiera dejado una parte de sí misma para guiarnos. Subimos. El metal estaba resbaladizo por la lluvia. Rayo iba primero, cojeando pero firme. Los cachorros lo seguían. Yo cerraba la marcha. Cada peldaño era un latido. Cada latido era una promesa. Llegamos a una plataforma. Jaulas. Muchas. Apiladas como ataúdes. Perros dentro. Flacos. Heridos. Pero vivos. Sus ojos nos miraron. No con miedo. Con reconocimiento. Una perra vieja, con el pelaje gris como la ceniza, se acercó a los barrotes. Sus ojos eran lechosos. Ciega. Pero olía. Olía todo. Huelen a río, dijo. Y a niebla. Rayo se acercó. La perra lo olfateó. Luego a mí. Luego a los cachorros. Son bienvenidos, dijo. Mientras luchen, los perros gruñeron. No de amenaza. De acuerdo. La perra ciega habló de nuevo. Soy Eco, dijo. Niebla me enseñó. El miedo tiene olor a metal. El valor, a hierba mojada. Rayo se sentó. Los cachorros también. Yo me quedé de pie. Vigilando. El camionero estaba cerca. Su linterna barría la plataforma. Eco se acercó a mí. Los humanos planean fumigar, dijo. Al amanecer. Quieren limpiarnos. Los perros gruñeron más fuerte. Eco levantó la cabeza. Pero tenemos algo, dijo. Espejos. Los trajimos del mercado. Los usamos, señaló con el hocico un montón de espejos rotos. Los mismos que habíamos usado antes.
Los colocamos. Uno a uno. El amanecer se acercaba. El sol salió. Los espejos brillaron. Los drones vinieron. Los cegamos. Los humanos gritaron, Rayo corrió. Cojeando, pero rápido. Los cachorros lo siguieron. Yo también. Eco se quedó atrás. Vigilando, entonces lo vio. Un dron. Grande. Con una cámara. Nos enfocó. Rayo se detuvo. Miró al dron. Ladró. El dron se acercó, Eco corrió. Ciega, pero segura. Se puso delante de Rayo. El dron disparó. Un dardo. Eco cayó, Rayo chilló. Corrió hacia ella. La lamió. Eco respiraba lento. No me llores, dijo. Guárdame en tu hocico, Rayo lloró. Yo también. Los perros rodearon a Eco. El olor a muerte era suave. Dulce. Eco cerró los ojos. Sigan, dijo. El valle está cerca, Rayo se levantó. Sus ojos ámbar brillaban con lágrimas. Los cachorros lo siguieron. Yo también. Dejamos a Eco. Su olor quedó en el aire. Hierba mojada. Valor, corrimos, hacia el valle. El olor a humano se desvanecía. El olor a libertad crecía, entonces lo oímos. Un tren. Lejano. Pero cerca. El olor a metal caliente. A carbón. A viaje, Rayo se detuvo. Miró hacia el sonido, mamá, dijo. Vamos, asentí, corrimos. Hacia el tren. Hacia lo desconocido, pero detrás, luces. Linternas. El camionero. Con el rifle, y el tren se acercaba. Rápido. Demasiado rápido, Rayo miró al tren. Luego a mí, y saltó. El tren era un monstruo de hierro que rugía en la noche. Sus faros cortaban la oscuridad como cuchillos. Rayo saltó al vagón abierto. Yo lo seguí. Los cachorros también. El tren aceleró. El viento nos azotó, dentro, oscuridad. Olor a huesos. A muerte. Rayo se detuvo. Olfateó. Encontró un collar. Roto. Buddy, mamá, dijo. ¿Todos terminan aquí? No respondí. El tren tomó una curva. Nos tambaleamos. Los huesos rodaron. Uno golpeó mi pata. Humano, el tren frenó. Nos caímos. La puerta se abrió. Luz. El camionero. Su rifle, los encontré, dijo, Rayo se puso delante de los cachorros. Yo también. El camionero sonrió, esta vez no escapan, avanzó. El tren arrancó. Tropezó. Cayó sobre los huesos. El rifle se disparó. La bala rebotó. Rayo corrió. Hacia la puerta. Saltó al techo, yo lo seguí. Los cachorros también. El viento era un huracán. El tren iba a toda velocidad. Rayo resbaló. Quedó colgando. Lo agarré. Lo subí. Los cachorros se aferraron, el tren entró en un túnel. Oscuridad. Salió. Un puente. Alto. Sobre el río. El tren frenó. Rayo quedó atrapado entre vagones. Lo liberé. Mordió el metal. Se izó, el tren se detuvo. Un patio. Matadero. Jaulas. El camionero nos esperaba, nuevos, dijo. Para el ring. O para la mesa, nos encerraron. Juntos. Un perro viejo nos mostró un agujero en el techo. Escapamos. Corrimos por el tejado. Abajo, sangre. Gritos, saltamos al río. Nadamos. Hacia la orilla opuesta, luces. El camionero. Su rifle, y una represa. Abandonada. Luces dentro, hombres. Armas, el camionero.
mirándonos. El río nos escupió en la orilla opuesta como si fuéramos huesos indigeribles. El agua se retiró de mi pelaje en chorros fríos que olían a hierro y a algas podridas. Rayo salió primero, cojeando con la pata trasera izquierda levantada, la mancha blanca de su pecho parecía una estrella ahogada. Los dos cachorros, el gris moteado y la pequeña hembra negra, se arrastraron detrás, temblando tanto que sus dientes chocaban como piedrecitas. El barro nos chupaba las patas, cada paso era un beso pegajoso de la tierra, la represa se alzaba a 50 metros, un muro de hormigón cubierto de grafitis que sangraban con la lluvia reciente. Luces amarillas parpadeaban dentro, como ojos enfermos. El camionero del primer día estaba allí, en la pasarela elevada, rifle al hombro, linterna barriendo el agua. Su olor era el mismo, gasolina, cerveza barata, culpa que se pudre. Ahora llevaba un chaleco reflectante manchado de sangre seca. Rayo se tensó. Sus orejas se alzaron. Mamá, es él, asentí. Nos escondimos detrás de un montón de barriles oxidados. El camionero gritó órdenes. Su voz rebotaba en las paredes. Cierren las compuertas. No dejen que escapen. Un motor tosió. Las compuertas comenzaron a cerrarse con un chirrido metálico que me heló la sangre. El río se agitó, formando remolinos. Rayo se pegó a mí. Los cachorros gimieron, entonces lo oímos. Un coro de aullidos. No de dolor. De rabia. Venían de dentro de la represa, desde las jaulas apiladas en las plataformas inferiores. Perros. Decenas. Sus olores eran una sinfonía de historias rotas, abandono, peleas, hambre. Pero también había algo más, unidad. Rayo levantó la cabeza. Son como nosotros, nos movimos. Hacia la represa. El barro nos chupaba, pero avanzamos. Los cachorros trotaban detrás, ojos brillando con esperanza. Llegamos a una escalera de metal oxidado. El olor a perros era más fuerte, orina, sangre seca, y algo que me erizó el pelaje, niebla. Su esencia flotaba, hierba mojada, valor. Subimos. El metal resbaladizo. Rayo primero, cojeando. Los cachorros lo seguían. Yo cerraba. Cada peldaño un latido. Llegamos a una plataforma. Jaulas apiladas. Perros dentro. Flacos. Heridos. Vivos. Sus ojos nos reconocieron. Una perra vieja, pelaje gris ceniza, ojos lechosos. Ciega. Se acercó a los barrotes. Huelen a río, dijo. Y a niebla. Rayo la olfateó. Luego a mí. Luego a los cachorros. Bienvenidos, dijo. Mientras luchen, los perros gruñeron. Acuerdo. La perra ciega habló. Soy Eco. Niebla me enseñó. Miedo, metal. Valor, hierba mojada. Rayo se sentó. Los cachorros también. Yo vigilaba. El camionero cerca. Linterna barriendo. Eco se acercó. Fumigan al amanecer. Quieren limpiarnos, gruñidos. Eco levantó la cabeza. Tenemos espejos. Del mercado. Los usamos. Señaló un montón de espejos rotos. Los colocamos. Uno a uno. Amanecer. Sol. Espejos brillaron. Drones vinieron. Cegados. Humanos gritaron. Rayo corrió. Cojeando, rápido. Cachorros siguieron. Yo también. Eco atrás. Vigilando. Dron grande. Cámara. Enfocó. Rayo ladró. Dron acercó. Eco corrió. Ciega, segura. Delante de Rayo. Dardo. Cayó. Rayo chilló. Lamió. Eco lento. No llores. Guárdame en tu hocico. Rayo lloró. Yo también. Perros rodearon. Olor muerte suave. Dulce. Eco cerró ojos. Sigan. Valle cerca. Rayo levantó. Ojos ámbar lágrimas. Cachorros siguieron. Yo también. Dejamos Eco. Olor hierba mojada. Valor, corrimos. Valle.
Olor humano se desvanecía. Libertad crecía, entonces tren. Lejano. Cerca. Metal caliente. Carbón. Viaje, rayo de tubo. Miró sonido, mamá, vamos, asentí, corrimos. Tren. Desconocido, luces atrás. Linternas. Camionero. Rifle, tren acercaba. Rápido, rayo miró tren. A mí, saltó, tren monstruo hierro. Faros cuchillos. Rayo vagón abierto. Yo seguí. Cachorros también. Tren aceleró. Viento azotó, dentro oscuridad. Olor huesos. Muerte. Rayo detuvo. Olfateó. Collar roto. Buddy, mamá, todos aquí, no respondí. Curva. Tambaleamos. Huesos rodaron. Fémur humano, frenó. Caímos. Puerta abrió. Luz. Camionero. Rifle, los encontré, rayo delante cachorros. Yo también. Camionero sonrió, esta vez no avanzó. Tren arrancó. Tropezó. Cayó huesos. Rifle disparó. Bala rebotó. Rayo corrió. Puerta. Techo, yo seguí. Cachorros también. Viento huracán. Tren velocidad. Rayo resbaló. Colgando. Agarré. Subí. Cachorros aferraron, túnel. Oscuridad. Salió. Puente. Alto. Río. Frenó. Rayo atrapado vagones. Liberé. Mordió metal. Hizo, tren detuvo. Patio. Matadero. Jaulas. Camionero esperaba, nuevos. Ring. Mesa, encerraron, juntos. Perro viejo mostró agujero techo. Escapamos. Tejado. Abajo sangre. Gritos, saltamos río. Nadamos. Orilla opuesta, luces. Camionero. Rifle, represa, abandonada. Luces dentro, hombres. Armas, camionero, mirándonos, el tren de los huesos se detuvo en un patio de carga iluminado por focos blancos que olían a ozono quemado. El vagón se abrió con un chirrido que parecía un grito. Rayo saltó primero, cojeando pero firme, los cachorros lo siguieron, sus patitas resbalando en el metal húmedo. Yo cerré la marcha, el lomo aún sangrando por el corte del mercado. El aire estaba cargado de olor a carbón, a sangre fresca y a algo peor, matadero. El patio era un laberinto de rieles oxidados y jaulas apiladas como tumbas. Perros dentro. Silenciosos. Sus ojos eran pozos sin fondo. El camionero estaba allí, rifle al hombro, linterna barriendo el suelo. Su chaleco reflectante brillaba como una luna falsa. Los encontré, dijo, voz ronca por el tabaco. Rayo se puso delante de los cachorros. Yo también. El camionero avanzó. El tren arrancó de nuevo, lento. Tropezó con un hueso. Cayó. El rifle disparó al aire. Rayo corrió hacia la puerta abierta. Saltó al techo del vagón siguiente. Yo lo seguí. Los cachorros también. El viento era un huracán, la lluvia había vuelto, fría y punzante, el tren aceleró. Rayo resbaló en el metal mojado. Quedó colgando del borde, patas traseras pateando el vacío. Lo agarré por el pellejo del cuello. Pesaba más que nunca. Los cachorros se aferraron a mis patas traseras. El tren tomó una curva. Nos inclinamos. Rayo gritó. Lo subí centímetro a centímetro, encía sangrando por el esfuerzo. Llegó. Arriba. Temblando. Los cachorros también, entramos en un túnel. Oscuridad total. El olor a carbón era asfixiante. Salimos. Un puente alto sobre el río. El tren frenó de golpe. Rayo quedó atrapado entre dos vagones. El metal lo aplastaba. Gritó. Salté.
Me metí entre los vagones. El hierro cortó mi lomo. Sangre. Pero llegué. Lo empujé. Rayo mordió el metal con los dientes que le habían crecido en la pelea. Se liberó. Se izó. Cayó dentro del vagón siguiente, los cachorros saltaron detrás. Yo también. El tren aceleró. El puente quedó atrás. El río rugía debajo. El olor a matadero era más fuerte, el tren se detuvo en un patio cercado. Luces fuertes. Hombres con delantales manchados de sangre. Jaulas. El camionero nos esperaba, nuevos, dijo. Para el ring. O para la mesa, nos encerraron en una jaula grande. Juntos. Había más perros dentro. Heridos. Un macho viejo, con una oreja cortada, me miró. Escapen, dijo. Por el techo. Hay un agujero, señaló arriba. Un agujero pequeño. Rayo se subió a mi lomo. Los cachorros también. Los empujé. Uno a uno. Salieron. Yo última, corrimos por el tejado del matadero. El olor a sangre era asfixiante. Abajo, perros gritaban. Hombres reían. Rayo cojeaba, pero corría. Los cachorros lo seguían, llegamos al borde. Abajo, el río. Rayo miró, saltamos, saltamos, el agua nos recibió. Fría. Profunda. Viva. Nadamos hacia la orilla opuesta. Hacia la libertad, luces detrás. Linternas. El camionero. Rifle, y una represa abandonada. Luces dentro, hombres. Armas, el camionero. Mirándonos, el olor a sangre era abrumador. El valle se abrió ante nosotros como un silencio que nunca había sido roto. El río nos dejó en una orilla de guijarros redondos que crujían bajo las patas como huesos pequeños. Rayo salió primero, cojeando pero con la cabeza alta, la mancha blanca de su pecho brillaba bajo la luna llena como una promesa. Los dos cachorros, el gris moteado, ahora llamado Sombra por su habilidad para esconderse, y la pequeña hembra negra, a quien Rayo había empezado a llamar Chispa por su energía inagotable, se arrastraron detrás, temblando de frío y agotamiento. Mi pelaje gris plateado estaba apelmazado por el barro y la sangre seca, pero el aire aquí era diferente, limpio, cargado de pino, musgo y algo antiguo que no podía nombrar. No había luces humanas. No había olor a gasolina ni a pólvora. Solo el valle, colinas suaves cubiertas de hierba alta que se mecía como olas verdes, un arroyo que cantaba bajito entre las piedras, y árboles centenarios que susurraban secretos en un lenguaje que solo los perros entendíamos. Rayo se detuvo. Olfateó. Sus orejas se alzaron. Mamá, dijo. Huele a paz, asentí. Nos movimos. Hacia el interior del valle. El suelo era blando, como una manta de musgo. Los cachorros corrieron un poco, olvidando el miedo por un momento. Chispa persiguió una mariposa nocturna, Sombra rodó en la hierba. Rayo se quedó a mi lado, cojeando pero sonriendo con los ojos. Llegamos a un claro. En el centro, un manantial. Agua termal. El vapor subía en espirales blancas, oliendo a azufre suave y a minerales que calentaban la sangre. Rayo se acercó. Metió una pata. Luego la otra. El agua estaba caliente. Perfecta. Se metió entero. Nadó por primera vez sin miedo. Sin corriente que lo arrastrara. Sin humanos que lo persiguieran. Chispa y Sombra lo siguieron. Jugaron. Salpicaron. Rieron con ladridos agudos. Yo me quedé en la orilla. Vigilando. El silencio era tan profundo que podía oír los latidos de mi propio corazón. Y algo más. Recuerdos. Olores que no eran de este lugar. El valle los despertaba, cerré los ojos. El silencio absoluto permitió que los olores ancestrales subieran desde la tierra. Generaciones de perros. Sus historias. Una perra loba que había cruzado estas colinas hace cientos de lunas, dejando su olor en una roca para guiar a sus cachorros.
Un mastín que había protegido a un rebaño humano hasta la muerte, su sangre aún impregnada en el musgo. Una mestiza como yo, abandonada, que había encontrado este valle y había decidido que aquí el amor no necesitaba paredes. Abrí los ojos. Rayo nadaba hacia mí. Sus ojos ámbar brillaban con algo nuevo, curiosidad. Mamá, dijo. ¿Por qué el agua huele a historias? Lo lamí detrás de las orejas. Su pelaje estaba limpio por primera vez en semanas, porque el valle recuerda, dije. Y nos deja recordar. Rayo salió del agua. Se sacudió. Gotas volaron como estrellas. Chispa y sombra lo imitaron. Nos acurrucamos juntos en la hierba caliente. El vapor del manantial nos envolvió como una manta. Rayo se durmió primero. Su respiración era lenta, profunda. Los cachorros se pegaron a él. Yo vigilaba, entonces lo noté. Rayo se removió en sueños. Olfateó el aire. Su cola vibró. Mamá, murmuró. Ya no huelo al hombre. Al que nos abandonó. Abrí los ojos. Era verdad. El olor humano del principio, el del auto, el de la traición, se había desvanecido. Rayo lo estaba olvidando. Su rostro. Su voz. Solo quedaba el olor del valle. De la libertad. Me levanté. Caminé alrededor del manantial. El silencio era tan completo que podía oír el latido de la tierra. Y algo más. Un drone. Lejano. Pero acercándose. El olor a metal y a batería era inconfundible. Rayo se despertó. Los cachorros también. Nos escondimos entre los árboles. El drone pasó por encima. Su cámara roja parpadeó. Nos vio. O eso creyó. Porque el valle tenía sus trucos. Los árboles reflejaban la luz de la luna en 1000 direcciones. El drone se confundió. Giró. Se alejó. Rayo me miró. Mamá, ¿qué fue eso? Humanos, dije. Siempre vienen, pero esta vez no vinieron solos. Luces. En la entrada del valle. Linternas. El camionero. Su rifle. Y más hombres. Con redes. Con armas. Con fumigadores. Rayo se tensó. No nos encontrarán, dijo. Asentí. Nos movimos. Hacia el fondo del valle. Hacia una cueva que olía a generaciones de perros. Entramos. El suelo era de arena suave. Las paredes estaban cubiertas de marcas de garras antiguas. Rayo olfateó. Encontró algo. Un hueso. Grande. Con marcas de dientes. Lo llevó a los cachorros. Jugaron. Yo vigilaba la entrada. El olor a humanos era más fuerte. Pero también había algo más. Perros. Muchos. Venían del otro lado del valle. Sus aullidos eran un canto. De bienvenida. Salimos. La manada nos esperaba. 20. 30. Todos mestizos. Heridos. Libres. Su líder era una perra vieja, con una oreja cortada y un ojo ciego. Su olor era el mismo que el de niebla. El de eco. Huelen a río, dijo. Y a lucha. Rayo se acercó. La perra lo olfateó. Bienvenidos, dijo. Este es el refugio de los olvidados. Los perros nos rodearon. No con miedo. Con respeto. Rayo se sentó. Los cachorros también. Yo me quedé de pie. La líder habló. Los humanos vienen, dijo. Con fumigadores. Con balas. Pero tenemos el valle. Y tenemos memoria. Rayo miró al manantial. ¿Cómo peleamos? La líder sonrió. Con silencio, dijo. Con olor. Con lo que ellos no entienden, señaló el manantial. Los perros se metieron. Nadaron. El agua termal los curó. Rayo nadó con ellos. Por primera vez sin cojear. Chispa y sombra jugaron. Yo me quedé en la orilla. Vigilando. El drone volvió. Esta vez con más. Una flota. Cámaras rojas.
Armas, Rayo salió del agua. Su pelaje brillaba. Mamá, dijo. Ya no tengo miedo, asentí. Los perros se reunieron. La líder habló, usaremos el silencio, dijo. Y el agua, se metieron en el manantial. Todos. El vapor subió. Más denso. Los drones llegaron. Sus cámaras se empañaron. No vieron nada. Solo niebla. Los humanos entraron al valle. Con linternas. Con armas. El camionero iba primero. Aquí están, dijo, avanzaron. Hacia el manantial. El vapor los envolvió. No vieron a los perros. Solo niebla. Solo silencio. Rayo se movió. Silencioso. Se acercó al camionero por detrás. Mordió su bota. No fuerte. Solo para que sintiera. El camionero giró. Disparó al aire. Los otros humanos se asustaron. Dispararon. Entre sí, caos, los perros salieron del agua. No atacaron. Solo miraron. Con ojos que recordaban. El camionero vio a Rayo. Lo reconoció. Tú, dijo. Rayo no ladró. Solo miró. El camionero bajó el rifle. Sus manos temblaron, los otros humanos corrieron. El drone cayó. Se estrelló en el manantial. El agua hirvió, el camionero se quedó. Solo. Mirando a Rayo. ¿A mí? A los cachorros, no deberían estar aquí, dijo. Rayo se acercó. Lamió la mano del camionero. El hombre lloró. Lágrimas saladas que olían a remordimiento, los perros lo rodearon. No atacaron. Solo miraron. El hombre dejó caer el rifle. Se sentó en la hierba. No sé cómo arreglarlo, dijo. Rayo se acurrucó contra él. Los cachorros también. Yo me quedé de pie. El hombre habló. Los llevaré a la ciudad, dijo. A los rescatados. Hay cientos. Como ustedes. Rayo me miró. Sus ojos ámbar brillaban. Mamá, vamos, asentí. El valle nos dejó ir. Pero su olor quedó en nosotros. Para siempre, el hombre nos llevó. En su camión. Esta vez no para abandonar. Para salvar. Rayo se durmió contra mi vientre. Los cachorros también. El hombre conducía. Silencioso, entonces lo vimos. Un drone militar. Grande. Con una voz metálica. Perros detectados. Protocolo de eliminación. El hombre aceleró. El drone disparó. Rayo se despertó. Miró al drone, y aulló. El aullido fue tan fuerte que el drone tembló. Cayó. El hombre rió. Por primera vez, somos el eco de tus remordimientos, dijo, repitiendo lo que Rayo había aullado sin palabras. Llegamos a la ciudad. Perros rescatados. Cientos. Rayo los guió. Ya no cojeaba, yo envejecía. Pero Rayo era joven. Fuerte, el hombre nos dejó en un parque. Con comida. Con agua. Con humanos que aprendían. Rayo me lamió la cara. Mamá, ya no huelo a miedo, asentí. El hogar no es un lugar. Es el olor que nunca se va de tu lengua. Y el drone militar cayó. Destruido, por un aullido. La ciudad olía a asfalto caliente, a orina de gatos callejeros y a pan recién horneado que salía de una panadería cercana. El parque era un oasis verde entre edificios grises, árboles altos que susurraban con el viento, bancos ocupados por humanos que ya no miraban con miedo, y un estanque donde patos nadaban como si nada hubiera cambiado. Rayo, ahora un adolescente. Fuerte con el pelaje negro brillante y la mancha blanca en el pecho como una medalla, caminaba delante de mí. Ya no cojeaba. Chispa y Sombra, ahora casi adultos, lo seguían como sombras fieles. Yo iba atrás, el paso más lento, el hocico gris plateado salpicado de canas que contaban lunas de lucha. El camionero, llamado ahora Don Mateo por los rescatistas, nos había dejado aquí con una promesa: vuelvan cuando quieran. La puerta está abierta. Su olor había cambiado, ya no era culpa, sino redención. Lágrimas secas y manos que temblaban menos. Cientos de perros nos esperaban.
rescatados de mercados, de mataderos, de carreteras olvidadas. Sus olores eran un tapiz, miedo que se desvanecía, esperanza que crecía, y algo nuevo, liderazgo. Rayo se detuvo en el centro del parque. Los perros formaron un círculo. No una manada salvaje. Una comunidad. Rayo levantó la cabeza. Su aullido fue bajo al principio, como el latido de un tambor. Luego creció. Resonó en los árboles, en los edificios, en los corazones humanos que empezaban a escuchar. Los perros se unieron. 100 voces. 1000, el parque vibró, yo me quedé atrás. Envejecía. Mis patas dolían con cada paso, pero mi hocico aún olía todo, el valle, niebla, eco, el río, los espejos rotos. Todo estaba en mí. Como una carta que Rayo llevaría al mundo, un humano se acercó. Una mujer joven, con cicatrices en los brazos como el niño del mercado, pero ojos suaves ahora. Llevaba un collar en la mano. Roto. El mío. El que había perdido en la carretera el primer día, lo encontré, dijo. En la carretera 47, lo olí. Lavanda. Lágrimas. Traición. Pero también algo nuevo, manos que lo habían limpiado. Amor. Rayo se acercó. Olfateó el collar. Luego a la mujer. Le lamió la mano. Ella lloró. Gracias, dijo. Por enseñarnos, los humanos empezaron a llegar. No con redes. Con comida. Con mantas. Con manos abiertas. Los perros no huyeron. Se acercaron. Rayo guiaba. Chispa y sombra jugaban con niños que reían, yo me senté bajo un árbol. El sol calentaba mi pelaje. Rayo vino a mí. Se acurrucó contra mi vientre como cuando era cachorro. Mamá, dijo. Ya no huelo a miedo, lo lamí detrás de las orejas. Su pelaje olía a hierba, a agua termal, a futuro. El hogar no es un lugar, dije. Es el olor que nunca se va de tu lengua. Rayo asintió. Se levantó. Caminó hacia los humanos. Hacia los perros. Hacia la ciudad que aprendía a escuchar. Yo cerré los ojos. El silencio era suave ahora. No el del valle. El de la paz ganada. Entonces lo vi. En sueños. O en recuerdos. Yo era joven otra vez. Corriendo por la carretera. Con Rayo cachorro. Los buitres. El río. Los espejos. Niebla. Eco. El tren. El matadero. El valle. Todo en un círculo perfecto. Abrí los ojos. Rayo volvía. Traía algo en la boca. Un cachorro humano. Pequeño. Con ojos curiosos. Lo dejó a mis pies. El niño me olió. Metió los dedos en mi pelaje. Perro, dijo. Rayo se sentó a mi lado. Los perros nos rodearon. Los humanos también. El parque era un mundo nuevo. Don Mateo llegó. Cojeando. Con una manta. La puso sobre mí. Descansa, vieja, dijo. Te lo ganaste. Me acurruqué en la manta. Olía a lavanda. A hogar. Rayo se quedó conmigo. Los cachorros también. Los humanos se fueron. Poco a poco. Pero volverían. Con comida. Con amor. La luna salió. Llena. Brillante. Rayo aulló. Su voz era fuerte. Clara. Los perros se unieron. La ciudad escuchó. Yo cerré los ojos otra vez. El sueño vino. Suave. Dulce. En el sueño, era joven. Corría. Libre. Rayo a mi lado. El valle nos esperaba. Niebla. Eco. Todos. Desperté, o eso creí. Rayo me lamía la cara. Mamá, dijo. Es hora, asentí. Me levanté. Lento. Pero firme. Caminamos. Hacia el centro del parque. Hacia los perros. Hacia los humanos. Rayo habló.
No con palabras. Con olor. Con aullido. Con liderazgo, somos el eco de sus remordimientos, dijo. Pero también su esperanza, los humanos asintieron. Los perros también, yo me senté. Al lado de Rayo. Mi hijo. Mi legado, el viento cambió. Trajo un olor nuevo. Un cachorro humano. Solo. En la carretera. Con un collar roto, Rayo me miró. Vamos, asentí, corrimos. No cojeando. No con miedo. Con propósito, el ciclo continuaba. Pero esta vez, con amor, el final no era el final. Era el comienzo, y en la carretera, un cachorro humano encontró mi collar roto. Lo olió. ¿Qué olor llevaría consigo? El olor de la resiliencia. De la madre que nunca se rindió, de Luna.